Usuarionan di binticuatroora.com, nos ta kinanan for di aeropuerto. Dikon? Pasobra un rato pasá sigur un avion Boeing di American Airlines a yega aki na Aruba pa un desviashon. Un buelo ku mester a sali for di Miami pa direkshon Cartagena. Un buelo ku a sali mas o ménos un dies pa diesun, ku mester a yega mas o ménos un dies pasá di uno di mèrdia aya na Cartagena. Pa motibu di mal tempu, e mesun tempu ku nos no a tene nada di djele, A bai parti west a trece un, nos ta bisa, un mal tempo pa asina desvia e avion aki y mandele pa Aruba. E avion a yega aki na mas o menos, nos ta bisa, un dos ora y ocho, ne a pone dos ora el a yega Aruba. Un aproximadamente 170 persona a bordo cu a wordo desvia, mester a bai Cartagena, pero a yega Aruba pa motibo di mal tempo. Dus, e problema di tempo ta keda sigui den e ultimo dianan aki, y mientras tanto aki na nos no ta tende nada. Kon e tempo ta, kon e pronóstiko ta, kon e tempo ta bai ta den último dianan aki, tur kos ta keto, pero un kon nos sa si ta pa motibo di un mal tempo, un avion a wòrdu desviá ku ta American Airlines ku numera diesun kuarenta i sinku ku ta esun ku a yega Aruba mas o ménos un dos or i ocho akinan ku a lènt Pa asina ei ku pa motibu di mal tempu, dus nos tin un 170 persona turista ku ta aki na Aruba ku lo bai disfruta di nos dushi isla Aruba. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camera ta Brian Koolman y nos ta prome den noticia.